Sopite ho, amasan ka ngailut nau salam kahin bol in, video lhungkeiya eivetpi dingin toh tepna kahin nei e. Alhungkeiya neivetpi theina dinga jong comment hi kin ka off mong mong ahi. Mihem hi kino thethu kihi ahi. Kei jong hung kino pong kating, nangho jong kino lou hela, achai gei nom tah a ve lhung dingin tepna kahin nei uve. Hiche gari sunga hin thu kahin sei jin, ajeh pen tah chu ka in hi neocha ahi. Tihchet a um kahi uve. Chule kapa hin angong ahin, ahung khut jongle amelsen, TV avet jongle sangtah tah in volume akilha in, lunggel a um thei poi. Chea chu gari sunga hi kahin bol ji ahi. Hiche lah masang uvin jong aluipa jong kahin bol ji nai. Ahinla thusei khat le ni na um uvin, kabol akilem dan hi hethem leu chun kanop jeh a, sound jong clear chun a, achu lai kahin bol e. Abana kahin dan neokhat hin sei kit ding kating. Kei hi min bu hung neo ti mana khut kimu cham cham kahi poi. Ikihon tha ham, ikihon tha lou ham ti dot kahi. Kasei lona chu, min Pathen thusei in hung o ati mana thanom a mo lhei lhei jong kahi pon. Ikikouna hoa jong, hiche pi chu hithei ding nam ti ji ho kahi bouve. Tuchung Molnom KCC ten ingaichatnauva kakimanna chungchanga jong, tichu hichea kakimanna a kona hi hitobang thu, Sabbath thu hi hung doh ahin. Kei le kajinu Chennai a kaum lhon ahin, chulai a chu. Chulai tah chun houbung lamkai ho hiche ka in mun ahin agache uvin, chini bongnoi achoi uva sutlai selpi kahen u ahi, nahung tei ding ahi, atinauva chun, kanun phone in bol in, ken jong kipah tah in henge katin. Kahung lhun in program kon in jong ahung kit uvin lamkai ho. Hia chun kei jong thanom tah in kakigong in kachen. Mun dang phat danga record kabolsah ji pon. YouTube comment ho jong min, ahithei le nathusei ho jong hin koi jin tin. Ahinla eijui hon nahet diu ahin, kachena ho ahin, kaji kachate ho toh kakilhon nau le amun kalhun chan ho kahin kap ma, asaopena chu pulpit a kadindoh a lemna thu kasei chan khu kakap ji ahin. Ajeh chu kachena bou ding lungput neiya che kahin. Ikoute ding bou lungput neiya che ji kahin. Mi banga thusei them jong kahi pon, sangtah jil jong kahi pon. Ahinla, Pathen dinga imacha ahimo umlou chun kachunga na atoh a, tahi kalsong kahin. Ken jong kakihet in kalhahsam. Hijeh chun camera mai a hin kadin nom pon. Kachena hoa, ken kahin koi lou gu hilouvin, min akoi ding jong kana nom pon. Hijongle tulai media hi, media dom ho kavet nai le, jong gilkel tobangin, kham ho hitalou khat in aum jing un. Media chu ibol ding ngai le, khatpa phalna jong chu ngai hin, kihoutoh masat angai in. Ahinla chong chu um thei pon. Ikichu tho jeng uvin lungdon aume. Hitobang gol chun Molnom kachena jong hin camera fit sa na nom tan. Phamo kasa in hinla kasei nom pon. Min ina dong masa louva ana bol ahi ahile, kham kit leng boi ding ham ti ho hi kagel aume. Ahijongle keima lunggel le ngaito chu kasei khel um intin, ipi um jongle media chal khat ahi ahile, eivetchilpi intin, eisopi nata ti hi kakinepna aum kit in. La hi Ken hilai a kajih toh chan a aphatai kati jong hi nampi a dinga lhadoh thei hi nailou. Thangjangam in ahin vet kit a, Oja Pu Thangjangam Khongsai in ahin vet chil kit a, kala ho hi. Hiche hi thei ponte, hiche hi iti le ati jong um ji nalai. Hiche chu ahin, japi mu thei dinga koidoh ding dol chu. Ngaina jong jong pon. Hung kikoidoh tai na. Iba kilo diam, hung kikoidoh tan. Ahile, Sabbath kiti chu, judon tina heta kasei dan ahi. Hiche kathusei lai kah chun ladoh uva in thot jong aumin. Hiche Facebook khat jong chu kaga lut na le kamu jap kit in. Ahinla, kamel chu kakimu manin, kathuseina chun kaloi kakivoppi kati ham khat bou chu kangai manin kabek pai e. Ajeh chu WhatsApp ho jong in houpi um tan. Ka YouTube comment ho kavet na jongle, nasatah tah nasei tauvin. Lung nachim seh seh in neihou tauvin. Kei jong chu nasatah in kakiphat lamin, kalung anom tapon. Thengtah seiyin mai jong kaphit lou. Lungnom lou tah in kaumin. Ajeh chu ihin dan u hi hetsa hin. Ti dan chu hiti chan nakipa nadiuva kathilbol ho chu nadon talou diu. Chang khat kasei khel a chu meichang toh nabah jeng diu chu kahen. Phamo kasah in, ihin dan u chu kima ihipouvin. Ahile, lung nachim seh seh in neihouvin. Kei jong chun chu kaven, nom kasapon. Ithusei u hi bolkhel neilou pet tabang in i um un. Nommo kasa lheh in. Hichun gari ache le khuji ahin. Gari chun akhutna dinga che ahipon, ahivang ache jeh a chu khu ahin. Seikhel dinga kigong kahipon, kasei, thusei khat a kaum phat na chu kaseikhel chu hung um kha ahi. Tunia kaseidoh nom chu kithemchanna kasei ahipon. Hiche ka in muna pat a hi Sabbath kiti chu judon ta kasei ding ahi tia kigonga che kahile vang, thengtah a sei dinga Pathen in jong eingaidam lou ding ahi. Amavang, kaseina a chu kiningchang lou le kiging man lou a chu, chuchu hung potdoh ahin. Kigo pumpum a kasei hilou ahin. Hijeh chun hitin gel ute. Sopite, kichih theina nei ute. Hiche kaseidoh lona hi, masang kaloi kana kivoppi ho, amaho jouse chu, tichu Sabbath mi kana kivoppi ho jouse chu, judon ngen ana hin. Amahon aseinauva kajah chu, ju chu lengpi tui ahi, atiu. Aseina agel pouvin, hiti chun ana don uvin. Kei jong judu kahi chun amaho lah a kana lhan. Mi katilkhou jina a kasei chu nahon mangan pou toh nameuva nangah la lou. Hiti kisei le, love song kisa a min nasatah in ajan a nakidon a kilelha hi Pathen thu toh kitoh lou jeh a. Ti ho hi kisei ji ahin. Kei thu kasei teng le, kiphatseina louvin, kakhol heng pat pat a thusei ho kahin, dihlou dan ahin, kisel jep di dan ahi thusei. Ahinla, kei hina chu iba kilo ding ham. Seikhel lou dinga vang chu kigot ding hintin. Kakhol heng nom jeh chun kana kivoppina mi ho le mun ho jong kapha ji khat in. Dihlou dan ahi. Kei jong kitilkhouna kanei hin, nahon jong kitilkhouna nei un lang. Chule kasei nom pen chu, Pathen koma ngaidam kathum ahitan, abana Pathen le mipi tin kating. Kanam mite ho, nabonchau chunga hiche thu hi kasei khel ahi, nei ngaidam uvin ti hi kahin sei hin tin chule. Sabbath chu judon tin nasei in hin hilchen in, tia WhatsApp group ma ahilou le, call hin bol a khat le ni jong aumin. Nahet lou u ahipon, hichan geiya chu namol diu jong katahsan pon, ilah uva lhasam pen le amol pen, Thangcha Khongsai in jong Sabbath kiti chu ipi ham ti chu kahe thou nan. Ahinla kasei lona chu, kahin seidoh a kahin seikhel lona chu kakivoppi ho thu a pat a chu kahung pan a. Hichan gei chu kahin sei. Tulai a Sabbath ahilouleh hapta sunga nikho theng, choldo ni, nikho theng, nit ho, Sabbath nit ho, ichan gei diu chu kahe tapon. Kana kivoppi, achesa kahinkho kaseina, ka past life a chu hung doh in. Hichu kasei khel ahin, kigo pumpum a chia sei kahilou pa chun, nei ngaidam uvin ti chu, ngaidam thei kahi ti chu kei kilahdoh le. Hia chu Pathen in eingaidam tan, nahon nei ngaidam lou le vang chun kahepoi, nangho thu hitan tin. Ngaidam thumna video jong ti thei ahin. Loi le pai, sopite ho, thusei kilop behseh pou te. Kei jong hi kapha pon. Kahin seina chu gamtin kahin sei khom kha ahin. Ju apha poi ti seidoh dinga chu kahin sei. Ju don hon jong kichih theina nei utin. Nikho theng, choldo nikho theng, nit ho. Nangho khat le nin ju nadon u jong chu apha lama neilahpeh thei uva ahile, hina chu ta nalahdoh u jong le aphai. Kei jong chun kasei khel hi chu ta phatchomna kanei ahi. Boncha phatchomna inei diu ahi. Chule kakinepna khat chu ngaidam lal jong kahipon. Nam sunga chapang cha pat a nakipana diu love song kahin sah ahin. Lunglen la kahin san, neikipapi uvin. Damlona hinkho kamang kit in, neilungmonpi uvin. Ti chu, thi jongle Pathen anei ahi tin neilungmonpi uvin. Damlona kanei a konin jong kitilkhouna Zion khopi la tampi Pathen in napeh uvin. Hichun neingaidam lal lou diu ahi ti kakinepna chu koihem suhkhel neilou. Akhamkham in Pathen thu nakikalsong in vahchoi la kisan, thu jong akisei in. Koihem suhkhel neilou. Achesa kahinkho jong chu neivetpeh uvin lang. Pathen thu a kaumna hin, tahsa thu a kaumna, Pathen thu a kaumna a bolkhel chu mihem a. Hichun kingaidam ute. Nangho jong kangaidam e. Ti chu neihounau chu thil dih hilou hina. Ahivanga chu lamkhat a igel kit le thupi tah a sei thei hi kit louna chu. Israel a um ikithopi ho, ina ngailu ho chun asei khel hi ve tu. Ta jong eilahpeh um ding ahi. Tua thu hin sei ji ho le comment ho, hin bol ji ho, lungbul hing lou ti dia. Chapang cha chang an, phat chang lou a phone choi. Sei ding ho, atam jo na hi ji, kichih thei tau. Phone kachoi in, kakhut a hin message ka type thei nai ti mana. Mo type type lou ding. Mihem a chu bolkhel jong um thei chu ti jong chu second thought ti da. Jong chu nei ngai chu. Nitapi chu athang thang a neiho chu nangho naja cha lou. Ni chu, nia chu. Mihem a bolkhel um ji ahi. Nangin jong ipi natoh kahepoi. Chea chu chonset man kin tamtah kakiseidoh na ding umlou ahi. Sopi kingailutna jal a chu. Tunia hi kin jong nang kangaidam ahi. Athang thang in neiho jong le chun, nasei khel chu um te hi diham tia kangaidam nahi ahivanga. Avel vel a hita chu nangho mai le. Kin nangaidam jong leng Pathen in nangaidam jou louna chan um ding ahi. Tunia hiche lai muna pat a kigong a Sabbath dem dinga kaldoh hileng. Pulpit lou hileng. Pathen in eiden ding ahin. Hiche chu kin kahinkho chesa kaseina a hung lengdoh ahi jeh chun kasei khel tai katin. Pathen le mipi koma ngaidam kathum ahi. Na. Tunia vang nangin phone nachoi a. Nan jih kona chu hetna sasa. Kasei ding ahi. Na. Mai kadem ding ahi. Hitia hi kahou ding ahi ti chu nangin hetna sasa. Nei comment ahin. Kin nalahdoh. Tunia nei viral sah nau video chu. Hetna sasa kasei hilou ahi. Hetna sasa kasei ding hile Sabbath meaning. What is the meaning of Sabbath tin lang. Hichin, na Google sa chun type le chun. Sabbath kiti chu hapta sunga choldo ni nitheng tina ahi. Pathen houna, Pathen jabolna kimang nikho khat ahi. Hetna sasa kasei ding le, atahbeh kasei ding le, chuchu hi ding ahin, ahinla. Kiningchang lou a, hitabang chu hung soh ahin. Nang vang hi hetna sasa le, kiging pumpum a, lunglut tah a. Message hi na type ma neiho ahin. Akhoh poi. Nangho kipana ding le, nangho lung nachimna dinga chu hinkho ana mang jing kahi. Pathen le, mipi ho lunglhai le, kati ahi. Hichun, Atamjo hi aphat chang lou a phone choi ngen nahiuvin, chingthei un ti hi kahin seipeh nom nahiuve. Kei jong kichih theina nei ing kating, nangho jong kichih theina nei un. Chule, koima bolkhel lou, koima sukhel lou ti chu kaseidoh nom ahi. Hichun, kakinem lal pon, ahinla, kalung anom poi. Ihin dan u chu kasei masat banga chu kahetsah ahin. Chan geiya na um diu jong chu kahetsah ahi. Ipha pouvin, kingaidamna tah sanga, achesa hinkho, vahchoi la hin tin lunglen lai hung le tamtah na ngainau geldoh tah sanga, khat lhuh teitei ding ti chu nagel u hin. Chu dihlou ding ahi. Ahinla, kakinepna chu, khatvei chu min bolkhel hih ding ham, aban ikichih thei le ti ahi. Hichun khatvei bolkhel pa hi, achesa hinkho jouse nasuhmil u le, nangho navangset diu ahi. Hichun la nei kahin, tichu Pathen in kei hinkhoa kona la tampi napeh u ahin, neimusit behseh diu jong kadei pon ahi. Hijeh a chu ken Sabbath chu dem mong mong nge tia kaldoh kahipoi ti chu kahin seichen ahi tunia. Chule ngaidam kahin thum ahi. Tichu hintin, kei jong kalung anom pon, ipi ham, thuseina hi lhinglou a kihin, hatlou a kihin. Nangho tobang a kihipon. Tichu damsel sel jong akihipoi. Taona neikhop uvin lang. Maban a jong hin program tampi aumin. Kichih thei utin. YouTube ma thil upload thanom ho jong haden ching thei utin. Soh thei hinam, soh thei lou ham ti ho. Mi lungtong kha ding. Koi bulu hang da ding ong. Sakho khat thua Sabbath kiti chu ju don ne ti bang. Koi ham lunghang lou ding. Chubang chu seikhelna chun hung pang khan tin, ipi lampang chu hita jongle, japi mu dinga hoilou pa chu nalahdoh ngai. Hiti hoa chu media nachal thei lou ding ahile chu nabol lou ding. Ka media hoa jong chu lam kajot nai ta, kakah kah dia na jong thu phalou khat kasei khat le chu kalahdoh. Hichu ngai na. Hichun media jong ching thei utin, thusei le sa jong ching thei ute. Kichih theina nei ute. Hichu, ipi ham, koima hi lhing chamkim kium lou ahi. Chamkim lou kahi ti hena sasa a mo man jong chu hithei kit lou ahin. Achamkim lou ding gunsetna kigot ding ahipon. Hichun aphalam jenga thil hi lau hitin, maban a ikichih thei nau le thilpha tamtah iboldoh nau joh hijo hen lang ti chu kahin sei ahin, abana hi achaina kakhum kha nomin. Pathen le mipi koma ngaidam kathum ahitan. Pathen jong eingaidam ahi. Nangho vang chu kahepoi, ama vang. Hiche bana, hiche chung thua, nanop nop nasei uva ahile, ken mo kapoh lou ding ahin. Koiman mo apoh lou ding ahin. Ngaidam kithumna le, Pathen koma ngaidam kathum jouva, Pathen bou hilouva, mipi koma, nampi koma. Hiche sakho khat demna thu kahin seidoh pa hi kabolkhel e. Ken jong kave ngam poi, alhungin jong kave poi, nalahdoh a navet ngam ngam vang uvin. Aseidoh pa ken jong kave ngam pon, vet jong kavet lou e. Chuche pi lunglut tah a navet nauva, lunglut tah a thu nasei u chu kadei poi. Hichun tunung tuban le, Pathen le mipi koma ngaidam kathumna bana, nasei nom nom nasei diu ahin, amavang, nanghon mo nakipoh diu ahi, ti hi. Aseikhel pat in, seikhel jongleng, tunung tubana, aban hin bol ho, hin sei ho jouse, nanghon nachung thu nakitan diu, Pathen le nangho kikah dinga kahin pehdoh ahin, ken kanop ma, YouTube ma kahin kihet jong ahipon. Kathusei chu kakipah sel e kati jong ahipon. Seikhel ahi jeh in neingaidam uvin ti hi. Pathen koma ngaidam kathumna bana nangho koma kahin sei ahin, aban chu nangho thu hitan tin. Tunia hi suhthengna ngaidam thumna kahin nei ahin. Kineosah kiti hi thilpha ahin, ibolkhel kihet ding ahi ti jong kakihet in. Hichun aban teng jongle, ban teng le bolkhel ponge tina chu umlou ahi jongle, bolkhel lou dinga chu kakigel ahin. Bolkhel louna dinga jong taona kiman ding ahin. Ahijongle, bolkhel hung um kha jongle kihet them ding ahi na. Ti chu ahin. Kahin sao bol jep tan na. Kihet them u hite. Ipi ham, seilhinglel um jongle kingaidam utin. Seikhel um jongle kingaidam u hitin. Ajeh chu ikingailut diu dol ahi na. Ti chu kahin seidoh in, kakipah e, lungkei a neivetpi jeh in, comment vang ka off ahi ong. Damsel utin, sun tin chibai le jan tin mangpha.